Pasian hong itna thu le ama kammalte khatvei lungngai khawm thei ding hi manin a nakpi takin lungdam mate. Ina hehpihphat ni maw. Topa lungdamna kong ko uh hi. Tuni in ah nangmah nong itna le Topa Pasian nong lah thute khatvei Topa kikum kik ding hi ung. Nangmah nong gen inla nangmah nong lak ngiat ta in. Ka nuntakna le ka hun le ka vai khempeuh uh vanglian nangmah khut kawmkal nuai sungah sihna pan a tangkhia Topa Jesu min suan thakin kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Ina maban zong ni ina nungkal a i gen pen gupkhiatna thu a thumveina mate, a thumveina hi na tun a lina ding ina a ban tong cikcik ina pai ni ina. Tuna nungkal a i gen pen bang hiam cih leh gupkhiatna i cih pen a pia a om mana a sang ding mi zong a om kul. Tua ciangah a pia a om banah a sang tena a san tak ciangah tua a pia le a sang hong kituah tak ciangah tua pen gupkhiatna hi cih pen mate nungkal ina tomkim khat gen hiam. Ina tua i gentehna ina gupkhiatna lampi tawh kisai ina i gentehna ina Matthai a lian 13 sunga khaici tuhpa thu tawh genteh hi hang. Tua lai munah leitang nam li om a, tua leitang khatna pen lamkianga mate, lamkianga a kia, lo lai lamkianga a kia, tua leitangte tawh genteh hi hang mate. Ina tua tawh kisai ina i sim leitang i a deihna hi kia leh ama i leitang i cih bang hiam cih pen hong telgenna Lai Siangtho pen Isaiah sungah, Isaiah a lian 5 sungah limtakin sim hi hang. Ina tua hi tak ciang ina tuna leitang nihna ahi Matthai a lian 13 a neu 5 hin cina tua simkhawm dia. Matthai a lian 13 a neu 5. Hih lai munah leitang masa pen a lian 13 a neu 3 hi ina, leitang nihna pen gentehna pen a neu 5na sung om ina, tua tawh kisai ina simkhawm nuam i hih man ina nih thum maw. Pawlkhatte suang kitawp hahna leidaina mun a tu hi. Lei thuk loin lum ahih manin a khaici po pah hi. Ahi zongin ni hong sat ciangin an kungte in zung thuk kha zo lo uh ahih manin tua an kungnote vulin a keu hi. Hih lai munah Pasian in a gen nopna pen an kungte hi masa lo cih pen i thei hi ci ni maw, i thei hi. Ina hih lai munah i nuntakna ah hih kammal tawh ei hih study ding hi, hih ciangah hih panin a en bang la thei ding maw tawh. Tun na khat peuhpeuh bang pen khaici tawh a gentehna ah tun inn lam bang hi leh ko pen gunpang bangah om ci ni, gunpang bang hi na Tedim tawh kigalsai lian hi na tua pen an kungte pen ko zong zo lo mah nei ina, a hiang a sim lo zong om ina, tua sim i cih pen gun gei a a om ni a sa deuh mate zang seh nel gam teng pen tua teng pen sim lo kici ina, khai bang i tuh ciang a kituak lian a i tuh pen tua sim lam a te pen pal mahmah e. Pal ina zong min baih ci ni. Zo lam a te hi leh zekai zaw deuh maw, zekai zaw deuh. Hi ina a kung bang hi leh pen sim lam a te hi leh thakhat thu keu mang ziau e, keu mang ziau ina gan in a nek theih ding tam lo maw. A hiang Zo lam a te ciangah an i lak khit ciangah zong a kung pen sipak lo maw, pawlkhat sipak lo ina an gan an ta ding a mang hoih mahmah lai ci dan hi ina. Tua hih lai munah leilumna ci maw, leilumna munah a kituh ahih ciangah tua pen a gentehna hoih mahmah suak ve maw. Inah mihingte pen a tamzaw khuadamna sanga a lumna lam mah hi leh pobaih zaw suak ve maw. Tua hi ciangah mihing lungsim pen a kipho lian, a kipho lak khiat theihna, a kileh i telbaihna ci ding hiam. Mihing khat i lungsim pen, a lungsim tawng pen hong kipho lak khiat baihna pen bang hiam cih leh, lum mahmah le kipho lak khiat ci ni maw. Hi inah tua hi ciangah mihing khat pen bang a cikteh lum hiam? Mate, i sisan pai a sisan lum cih ciang bek hi lo maw. Tua hi ciangah tun gentehna bang mi a kitot ding ciangah a temperature pen a teh ding leng na sia in na mu hia? A vot dikdek kim lai pen lungnuam lehang pen i hih i sisan i ci pen tua zahpi a sa lo lo pongman ci ni maw. A hiangah heh mahmahna ahi kei leh i lungtang in a sep mahmah tak ciangah pen sa e. A sat tak ciangah tua a sungah pusuak ding ci-a a om khaici pen pheksa pusuak lian e. Tua hi ciangah mihing i lungtang lungsim tawng tua dan mah. Tua hi inah hih khaici tawh gentehna ah zungthuk kha lo a cih tak ciangah tua pen dai om suak ve maw. Dai om, ci le sa cih pen, ci le sa lungsim pen dai ngiat ci ni maw, dai ngiat. Dai ahih ciangah tua pen themkhat amah lai khat nih leng pheksa ang leng hi lian. Inah Lai Siangtho sungah zong hong gen ve mate. In kampau a ki-ip zote mipil hi ci mate. Inah heh mahmah i lungsim so mahmah le pen pheksa ang leng hi lian. Tua hi ciangah hih lai munah leitang nam nihna ah a gen pen lum mahmah suanglak hi lailai ahih ciangah a dai bek zong tawh khawl lo, suanglak hi lai ahih ciangah tua pen suanglak mah hi mate. Suang kitawphah hi lai. Inah ni pen hong sat, ni pen hong tan tak ciangah tua gunpiau lamate bang hi leh, ni in deihtaka kap inah tua pen ni i a lupna pen tua suang pen la maw. Suang pen la inah tua gunpiau a gun kimah om lehang pen tua suang inah a lupna a lak tak ciangah tua pen khuazan mahmah ta le zong tua pen vot pak lo e ni tua lum lai. A hiangah tua pen hong dai inah zingsang lam khawng khat ciang dai suk inah tua pen hong lum kik ding la baih tuan lo maw. Inah tua dana amah suangte pen om. Tua ciangah suang le tua ni kikala a om an note pen hiah a gen dan mah banga sibaih zungthuk kha thei lo ahih ciangah zong sibaih zong vulbaih. Tua ciangah gah a gah ding haksa inah a khuasuak ding zong haksa mahmah cih pen Jesu in hih thu hong genkhiatna pen thu tel mahmah ahihna maw tua kilang. Tua hi tak ciangah tu laitakin ah i nuntakna ah i lungsim ngaihsutnate Pasian in ah tua lungdamna thu pen hong tuh ci ni, hong tuh in ah tua pen i lungtang pen suang a kitawphahna mun ahi hiam maw tua. Tua pen i kingaihsut ding pen Pasian in hong deihsak ahihna thu hih pan kimu thei hi cih maw tua. Tua khat gen nuam hi hang. Tua hi tak ciangin ah gupkhiatna lampi i a kal masa khat vei i gen mah bangin ah lungdamna thu pen mihing sep kihel lo. Tua hi tak ciangah Pasian in hong vaihawmsak pen tua lungdamna thu pen ama sep, ama lam bang pan ah hong gelsakna hoih pen en ei a dingah pen Pasian in lungdamna thupha, a gelna hoih thupha ci-a i gen theihsa mah bang tua hi. Tua hi tak ciang tua a khaici pen mi khempeuh zak a amah in ah hong tuh maw tua hong gen, tua hong gen pen khaici tuhtuh hi ta. Tua hi ciangah a tukna munmunte pen lamgei ah hiam, suanglak kik tawh kiphah hiam cih pen tu laitaka Jesu i gentehna tawh kizui a i lungngaihna ah kei pen bang mun ah om a, bang hun ciang hih lungdamna thu hong kituh pen gahkhia in ah Pasian i ngimna tung ding hiam cih maw taw. Tua khat kikal ah i tel zawh nading ah a kan hi hang cih maw taw tua. Hi in cin ah, hih gentehna i a tel genna sungah hi leh, Mate a lian 13 a neu 20na sim ni maw. Suang kito phah leilak a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangun lungdam takin a sang pahte a cihnopna ahi hi ci. Den a i cih mah bangin ah, khaici khat peuh i tuh tak ciangah khualumna a omte pen a lum dei ciangah a lungdam tawh pheksa po baih pah mate zong, aw, i khaici hoih si e ci. A kik ciangah ni aw tawh phan hong sa pian leh a kik ciangah pai ciang na vul mang e maw. Tua ciangah a hih kik ding pen baih lo cih dan hi in ah, hih lai munah Jesu in ah siangtaka hong genna thu ahi hi. Tua hi leh ute naute, hih lai munah suang tawh kito phahna munah a tu kha hi zenzen leh tuni tu laitakin a lungdamna thu pen thakhat thu a sang pah nuam pah, vantung gam pen thakhat thu a tung ding ci-a um zong hong kigen hong kamciam mah. Tua hi ciangah hih leitungah i nuntak sungah gahpha a gah dingah Pasian hong deih ahih ciangah tua i gahphatnate a gah thei lo na kisakna, ahih kei leh i kisakna pawlkhat om kha thei ding maw. A bang ciang leh kei lungdamna thu sang in ah, a beisa sang in ah tua ci suk pen hong kilamdanna khat nei kei, nei thei kei veng aw maw ta cih khat a omte pen suang kito phah zong na hi thei e. Tua hi ciangah hih lai munah gupkhiatna lampi pen kal masa ah i gen mah bangin ah bang kisam hiam cih leh, kisikkikna i cih maw taw. Tua kisikkikna i cih pen bang hiam cih leh, tua a sunga om tua suangte pen lakkhiat kul, lakkhiat kul in ah tua khaici in ah bangtan zung khat in gentehna bang, hih lai mun bangah a kituh ahih leh amah lei, suang kito phah hi leh leidai ahih ciangah lum in ah tua pen pheksa khangto pah. Ahi hangah a zung thuk kha suk thei lo ahih ciangah tua pen a sawt lo a hong si maw, hong vul. Tua hi tak ciangah hih a tong dongah a lut thei ding, hua ciang bang a zung a kha ding ahih leh hua ciang peuhmah pen i siansuah kul maw, suangte i hepkhiat kul. Tua hi tak ciangah hih lai munah kisikna i cih zong pen tua a sungah i koih khinkhian pawlkhat om thei e. Tua hi tak ciangah tuate pen pheksa a hong lakkhiatsak ding khat kisam. Tua hi ciangah tua hong lakkhiatsak ding pen Topa Jesu in bang ci hiam cih leh Kha Siangtho hong tun ciangin ah tua mihing lampang pana a kisam sep ding khempeuh maw taw zong hong lak ding hi ci. Tua hi ciangah tua pen i nisim nuntakna nang a dingin bang ahi tam, kei a dingin bang ahi tam? Tun i nisim nuntakna ah khat hih lam hi leh maitai ci nei, hih lam hi leh maitai in ah, hih lamah i kiheih tak ciangah, na khat i deih bang lo thei, ahih kei leh na khat hi thei maw. I lungsim bang hi lian lo thei ahih ciangah tua pen tua dinmun i ah hiam ciah hehna khaici ahih kei leh tua suang tawh, suang a nuai ah suang a omte ci nei, tua a cian ding bang a om pen hehna ahih kei leh telsiam theih lohna ahi zong khat peuhpeuh khat pen a om, a omte pen in ah hih i maban pen hong khak thei. Tua hi tak ciangah tua a neuno khat nangawn zong Kha Siangtho in ah tua kisam ko, tua ding hi zaw ve aw ci a hong lak ding a, amah in ah Kha Siangtho hong guan. Tua hi tak ciangah kisikkikna i cih pen a hoih lohnate no cih theihna, maw taw no cih theihna lam hong lak ding pen Kha Siangtho tuni eite tawh om khawm hi cih maw taw tua hong huh ding. Tua hi ciangah ei le ei hanciam a, khat veve i kikhel sawmna, ahih kei leh i kipuahphat sawmnate pen ahi thei lo, hi zo vet lo pawlkhat om ahi ve maw. Ahi hang Pasian kiangah kisikna, Topa nang i khelna mah, nang i puahphatna mah kisam ing ei, na gupkhiatna lampi ah man taka ka om theih nadingin ah tua lungdamna pen ka nuntakna ah picing taka nangmah i deihna bang a tangtun theih nading maw taw, tua pen kisam ing ei ci-a i gen theih ding. Tua ei i mimal bek hi lo in ah midangte zong i gen sawn theih nading. Nungah i gen mah bangah peace i a deihna, a bulpi pen tua dan a a khang toto ding, upna lam zong a khang toto thei ding in ah Pasian hong lamen hi cih mah tawh. Tua hi tak ciang a hih gupkhiatna lampi ah, Mate a lian 13 sungah i gen mah bang a khaici tawh hong gentehna pen, a khaici lian, a gen nuam pah velval hi lo in ah, mihing nuntakna a khangcing thei ding, a kituh, a tang a om a kituhte, tua pen hong kah kik theih ding zah dong a Pasian in ah a lamet hi cih pen a gen nuam i hi hi. Tua hi tak ciang in ah hih thu tawh kisai in ah etkah theih ding Lai Siangtho om in ci in ah, den a i cih mah bang in ah, Mate lian 5, Mate lian 13 a neu 5 mun ah en ni in ah, amah background a bang thu teng piang hiam cih khat mah tawh tua khat en nuam hang in ah, Ezekiel a lian 36 a neu 26na ah, hih lai mun ah i cih mah bang in ah, a masa in ah leitang thu pen lungtang hi. Mah tawh, tua pen gen khin hi hang. Tua mah bangin hih lai mun ah zong Ezekiel lian 36 a neu 26na ah, note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, na suang lungtang uh hong lakkhiatsak in mihing lungtang kong guan ding hi, cih ahi hi. Tua hi tak ciang a, Pasian i deihna le hong hilhcianna mah tawh hih lai mun ah amah i Jesu i kammal pen Thuciam Thak sunga kammal a gente le hih Thuciam Lui sunga a kigen khol thute pen kituak sitset hi cih pen mah tawh, tua pen tel hi hang. Amos a lian 6 a neu 12na ah sim le hang, sakolte suangkeng tungah tai thei ngei a, bawngtalte tawh tuipi tung kikho thei ahi hiam? Tua hi napi-in note in thutang gu na suaksak uh a, thuman a khial na suaksak uh hi, ci. Hih lai mun ah zong Pasian in ah khaici tawh hong gentehnate, amah i ngimna khat pen om cinten hi cih mah tawh, thumante pen thuman mah banga a gen thute i tel sitset theih nadinga hih lai mun ah sakolte suangkeng tungah tai thei hiam cih khawng tawh na genteh e maw? Tua hi ciangin a hi thei lopi dingin ah na pen na lumlet gawp kei un, hih dan a a kalsuan ding hi, ci-a Pasian hong gentehna hi mah tawh. In ah Zekhariah a lian 7 a neu 12na ah, amaute in a lungsim uh suangtum bangin saksak uh a, vanglian Topa in tanglai kamsangte tungtawnin a gen thuhilhnate ngai nuam lo uh hi. Tua ahih manin Topa heh mahmah hi, ci. Tua hi ciangin hih lai mun ah zong lungtang thu, lungsim, Pasian i deihna bang hiam cih a kantel, tua lai-in eite om leng Topa pen nuam mahmah ding hi cih mah tawh. In ah Ezekiel a lian 11 a neu 19 ah, amaute tungah lungsim thak le ngaihsutna thak ka pia ding hi. Amaute suang lungtang paihkhiatsakin mihing lungtang ka guan ding hi, ci mah tawh hih tengah a gen kikna. Hi in ah, hih lai mun ah lungtang, lungsim i cih pen nakpi takin manpha mah tawh. Paunak Lai Siangtho sung tawh a gen mah banga, a lian 4 neu 24 in ah, mihingte na lungsim ngaihsutnate pen nuntakna nak hi a, na neihsa manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Mah tawh, tua hi ciangin lungsim, lungtang, tuate gel pen nakpi takin manpha. Tua hi tak ciangin Pasian in zong amah a um a muang mite tungah, tua lungdamna khaici mi khempeuh tungah hong tuh pen a um a muang mite tungah a gah phat ding a deih mah bangin ah, hih gentehna, khaici tawh gentehna, tang le tahum tawh gentehna ahi Mate lian 13 sungah simsuk suaksuak lehang, khaici manphatna tampi a kigelh lakah tang le tahum bang hileh, tang a hih tak ciangin, tang a gennopna tak ciangin pen antak mihingte in nek theih, mihingte ading phattuamna om a gennopna mah tawh, nen a gensa mah bangin ah, tahum tak ciangin tua ankungte a susia thei ahih mah bangin ah, tuhun tu laitak ah pen Lai Siangtho in ah tu laitak pen khuahun hoih lo maw taw, hun sia kawmkal ah om a cihna tawh kizui in ah, eite pen tang le tahun tawh a kipo khawm li ngiai ahih mah bangin ah, dawimangpa in zong ama khaici na vawh kawikawi maw, na vawh kawikawi ahih ciangah nang pen, ei pen kua khaici hi a, bang a gah ding i hi hiam? Maw taw, tua pen gupkhiatna i lampi i a ngimna le a tupna a kalsuan zia ahihna thu gen nuam hi hang. Tua hi tak ciangin ah, hih lai munah Mate a lian 13 sungah gentehna le khen tampi tak a omte lakah a lian, a neu 58 ciang a om ci ni ei. Hi in ah, tua hi tak ciangah a gen masakna ah bang gen hiam cih leh, khaici tawh genteh. Tua ciangin ah a gen tawpna ah bang gen hiam cih leh, Jesu pen amah i pian, amah i hihna maw taw, Nazareth ah amah kimial. Tua hi tak ciangah hih tekel kikal ah gentehna tampi tak om in ah, tuate sungah Jesu i gentehna khaici, tua pen eite nuntakna ah hong tuh tak ciangin, hong kivawh ahih tak ciangin ah, tua lungdamna thu, tua khaici pen i nuntakna ah gahphat a suah theih nadingin ah, a tel, i tel zawk semsem nadingin ah maw taw, kan semsem ding. Tua hi tak ciangah lenggui bang hi leh a gahphat semsem theih nadingin ah, amah pen bangteng heuh ding kisam hiam, bang cih, bang an pia leng, bang tha pia leng gah semsem ding hiam cih pen Pasian in ah sep ding a hong piak, hong vaikhak ahih ciangah maw taw, Pasian Adam le Eve pen Eden huan ah a koih pen huante a cing ding, a kem ding, a pumsak ding, a zaisak ding ci ni maw taw, tua vaipuak a piak mah bangin ah Pasian in zong hih khaici tawh hong gentehna pen tu laitakin ah na lungtang, ka lungtang tungah a kituh khaici pen gahphatna a suah semsem theih nadingin ah Pasian i kammal, Pasian i deihna, Pasian i lampi, gupkhiatna lampi ah tunin ei a kalsuan a tungte i hihna thu khatvei kiphawksak hi hang. Tua hi tak ciangin ah hih khaici hangin ah i nuntakna ah, i khang ah i muh ngei nai loh, a beisa hun ah thu um mite pen tua ciang hi, haksatna om le themkhat, ze ol thei ei kia le buaina piang thei in ah tua teng ah puk zel khanggui i hih phial leh zong, tu in ah Pasian hehpihna tawh tua khempeuh a zozo ding maw taw, Pasian in ah tua khaici hong puah hong zun theih nading, thupha hong piak theih nading in ah i leitang hoih lo, i suang lungtangte tuni in ah Jesu min tawh tuisuak ngiat ta hen. Amen. In ah, a ban gen leng lak lo in ci in ah, tua khen nihna gen, a gen hi phot ni in ah, za ngai nual Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Aw le, lungdam ei.